Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zetará ARSA thiañ tuliyóre háiyo, Rohingya musolman bisiyóre háiyo, foriyar háiyo, Allar hañsé toba goríyore, zar thiañ taré di felo goi, zar zar tulle taré di felo goi. Lora borabor zodiyóre kolobor mazé iman táikke de óile, lora borabor zodi kolobor mazé iman táikke de óile, zarár thiañgún taré di felo goi. Tuáñrare fot ador dóri hoiddé añára musolman bái hísabe, Rohingya bái hísabe, bái hísabe hoiddé tuáñrare. Basi no faribá Allar dórattú. Mujahidine tuáñrar kissú no goríbo. ARSA tonzime tuáñrar kissú no goríbo. Malik uggwá asé, duni jahanor malik. Tuáñraró malik, añárar malik, tamam sára duniyar malik. Duniyait ahér duniyar malik. Íbar hañsé hísab diya foribó. Tottú iman táikke de óile tui biccác gore giyán. Iman nái de óile, iman nái de óile tottú fua no forer, toré fua no forer. Mara foribó né, hísab kitab diya foribó né, foriyar hók di fela goi. Allaré dhoraile, jahannamoré dhoraile, hobor azaboré dhoraile di fela goi. Ar zodi hobor azab mori giyé, fura giyé goi. Añí beiman manúic, añí munafek manúic, añí beiman, añí iman sára manúic, añáttu jahannamot zaga foribó. Beiman ókkol jonnotot zai no fare, munafek ókkol jonnotot zai no fare, jahannamot zai fare. Zodi yián iktiyar goijjé de óile, ARSA thiañ tuli háiye de ítara hábi rokoi. Zodi moriyóre jahannam óite ze jonnot hobor azab óibo de yián biccác táikke de óile, ze tará thiañ tuille, ín ítarar hók. Ze tará thiañ tuille, ARSA thiañ tuille, íba ARSAr hók, mujahidinor hók. Mujahidin hoó de íba Allar fóuj. Buijjó né? Mumin. Ítarattú thiañ háiyore zodi tui zodi basi de sódde óile, Allar kosom basi no faribi tui. Duniyait háyat de furai zaiboi. Toré Allaye 50,000 bosór háyat douk, yar bade tottú Allar dorbarot za foribó. Yá tor fuainde, yá tor beçiye, tor bafe, tor maye, tor egana guccí honikka basai no faribó. Buijjó né? Toré honikka modot gorí no faribó. No tor bafe modot gorí faribó, no tor báiye modot gorí, yá tor maye modot gorí faribó. Honikka modot gorí no faribó. Tor kolobot zodi iman táikke de óile, Allaye hísab loibo de yián zodi iman táikke de óile, Allar uore biccác táikke de óile, thiañgún sóttari di felo goi. Háilla zone hoiyé de, ehón Rocid bóle, tuáñr Rocid. Íte bóle 36,000 thiañ no hoilum, riyal thiañ háiye. Ar uggwá munafek, ínoré de añára munafek hoi. Gono gono sóno gore, mica hotá yó hoó, dúkabazi gore. Mica hotá hoónnan munafekor alamot, amanot híyanot gorónnan munafekor alamot. Toi ín munafek foriyar hók hábel ónnan, te moulovi bóli, Solimuddin, Nasrullah, Solimuddin ki nam hoó. Ín munafek ókkol. Buijjó né? Allaré no mane, Rosuloré no mane, Allar dinoré no mane, Allar hókumoré no mane, nobir ahkamoré no mane, ín kafer. Munafek. Munafek óite kafer, jonnotor bacódda no faibo. Sóttaite Allaré dhoraiyé de óile foriyar hók di fela goi. ARSA thiañ tuille, ARSA thiañ tuille, tui di fela goi. Allar azabor zodi moronor bade hísab loibo de yián zodi biccác no goille hábi lage. Ar moronor bade hísab loibo de óile, hísab diya foribo de óile, di fela goi. Toi sóttaite di fela goi. No moribar agottú, juan táibar agottú, rostor dór di fela goi. Toi rot soribar agottú di fela goi, rot gilói, tor fuainde tor kono sin fúni no faribo. Tor kiyamot hontú cúru óibo né, zedin duniya cúru giyé goi, edin tor kiyamot cúru. Wafes ai no faribi. Buijjón né? Allar hókum, Allar hókum, nobir torika, Allar ahkamore, Allar hókumore dhooro goi, ze tará ARSA thiañ hoór. Ín thiañ hoódde faida fán lagedde golar mazé. Keñça bazadde, keñça, keñça. Keñça bazadde. Allar kosom basi no faribá Allar dórattu. Allar kosom basi no faribá Allar dórattu. Foriyar hók hoóde honóttu maf nái. Foriyar hók honóttu maf nái. Allaré dhooro goi. Allaré dhooro goi. Tuñí zottór buzurg óiba ók goi, zottór mufti sáb óiba ók goi, zottór muháddis sáb óiba ók goi, zottór mujahidin óiba ók goi. Foriyar hók zodi táke óile adai gorí félo goi. Báiyain, Ruáingga zati báiyain, juwan báiyain, boinain, murubbi hozorot ókkol, onoráre Allah taala hefazot rakók, dua goijjó. Hotá no hoité deri ór. Báiyain, ekkán hotá hoiyúm de. Elómdar, elómdar hoódde báiyain. Bormís edde Ingilíc foijjé de ítara. Bormís edde Ingilíc foijjé de ítara. Nizor wotónolla, nizor koumolla zan edde mal diya foittó de ítarattú. Beci icca. Giyan estemal gora foittó de ítarattú. Mogor ítara ki boni giyé goi? Bormís Ingilíc fori ki boni giyé goi? Noóile Mogor edde Bormar tabbe boni giyé goi? Noóile koum besaiya boni giyé goi? Noóile koumor dalal boni giyé goi? Noóile koumor goddar boni giyé goi? Ekkán koumolla Bormís Ingilíc foijjé de ítara ekkán koumolla honnót bálai goijjé de tuáñra dekíba né? Deikkó né báiyain? Añára tó no dekír endilla. Zibá niki ARSA zomat baindé ibá de asé háfez sáb, molana sáb. Fúañti zogan dedde ehón mazé ibá moloi sáb. Buijjó né? 91 mazé kotol háiye de, kurbani háiye de, ibá moloi Siddik sáb. Moloi sáb, háfez sáb, cúde ítarattú niki Arkanolla zan kurban gora foredde? Ingilíc edde Bormís foijjé de ítara hotá hoilé uore uore dhoóñr dhoóñr hoiba, tuáñra Mogor edde Bormar tabbe gorí goríba, dalali goríba, mouka faile koum besi háiba, hé? Mouka faile dase koum besi háiba, hé? Maze maze endilla dase koumor loi goddarai goríba. Ami niki tuáñrar endilla ken begairot boni gila goi? Ekkán hotá hoiyúm. Ze óibo, mastor sáb ó, moloi sáb ó, Ingilíc sáb ó, aman sáb ó, murubbi sáb ó. Ze honókiye zodi ARSAr uore ol tuli hotá hoódde óite gile, íte fura koumore ol tuli hotá hoóban. Ze honókiye zodi ARSA zomator uore ol tuli hotá hoódde endilla manúic óile, íte dase koum, fura koumor loi goddarai gorér, fura koumor loi dase beimani gorér, fura koumor loi dase, hé, beifai gorér, endilla hoiyúm. Toi ítare ki gora foribó? Ruáingga koumor listittu haçi diya zaibo. Ruáingga koumor listittu haçi diya zaibo, endilla maincóre. Zene huciyar. Hé? 98% dase Ruáingga koume saport goríyere banaiyé de íba ARSA zomat. Zene 98% Ruáingga koume saport goríyere banaiyé de ARSA zomat íba. Íbare zodi ol tuli hotá hoibolla mone hoile, zene, koumor listittu haçi zaibo, haçi zaibo goi, haçi diya zaibo, koumor goddar hísabe listit tula ói zaibo, koumor ehónor maze koumor beifai, koumor goddar hísabe dase listir maze tula zaibo. Yá mone raikkó. Buijjó né? Etolla hoiyúm de báiyain. Koumor goddar no boinno, koumor beifaidar no boniyo, koumor dase dalal no boniyo. Bálai gorí no faille yó burai no goijjó, faille koumor hátore bálai gorí zaiyo. Yián hoiyúm báiyain. Onora hodún dece bidece tura mura hát gana fanna tanna foriyere nizor koumore dase sóge no dehá duwa, nizor koumore sóge no dehá duwa goródde ítarare hoiyúm de. Huciyar. Arille bazi firille moskari gorí fella buli no aic. Tor fanna tor zebot, tor fanna tor matat. Bála estemal goille bálat zabi, bura estemal goille burat zabi. Tor dhoilla aró maincé sa. Elóm foriyore koumor dalal boni giyói, koumor tabbe boni giyói, koumor Mog Bormar tabbe boni giyói, dalal boni giyói, Gulam boni giyé goi. Aijjó foijjonto kucíc gorí fura koumoré, hé, Mog Bormar de asé gulam banai dibálla. Iín honné? Ingilícor de Bormís foijjé de manúic iín na. Iíne duniyai uore bálai hoó de yían koumolla. Ítararé goríbolla Allah taala ítararé de suzuk no dibo. Ítararé endilla ekkán bála ham, nek ham de asé ítararé goríbolla Allah taala de asé suzuk no dibo, mouka no dibo. Kiyólla ítarar asól niyot kolobor bútore hóraf de, kolobor bútore mossud niyot hóraf de, Allah becók zane. Etolla ítararé de asé bála ekkán goríbolla Allah suzuk no dibo. Zaré taré Allah de asé suzuk no dibo ekkán bála ham goríbolla. Zar uore niki Allah taala razi ó, zar uore niki Allah taala rahámot ó, íte gorí fare de ekkán bálai fura koumolla. Há? Zar uore niki Allah rahámot ó, zar uore niki Allah razi ó, íte gorí fare de Allah ekkán bálai fura koumolla ók, ar zon uggúa maincólla, ar uggúa báiyolla ók, bálai gorí fare de, íte fare de. Buijjó né? Zetarár uore Allah razi na, zar uore Allah asé naraz, ítare Allah taala bála ekkán goríbolla suzuk dibo, mouka dibo, tuthóle no dibo. Buijjó né báiyain? Etolla hoódde koumor goddar no boniyó, koumor de asé, koumor de asé oñl tuli hotá no hoiba. Buijjó né? Tuáñra elóm zeçé goríba goró. Elómoré bála estemal goillé bálai, bura estemal goillé burai. Tuáñra bura estemal goríbolla kiyal no goijjó, bála estemal goró tuáñrar elómoré. Yián hoiyúm báiyain, elómdar ókkol, siyasotdar ókkol,